Sabi ko na sa mo, lo. Ikakaya, witing ka, witing. Puro ka witing. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. RPN DCK ay magatugang oras tangon yan. Tama ba yan? Alas 9 in punto. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection, mga follow-up kan Bicol Connection. Tulad ni Aling Linda, habang naglalaba, sumasayaw ang lola, nakangiti pa siya habang nagcha-cha-cha. Hi, good morning. Cha-cha. Good morning mga tugang. Welcome po digdi sa programang Bicol Connection. Martes, petsa 18 kan bulan na Hulyo. Pag-iribanan kita bot ng alas 11 ni na pagkaaga. Sa mga impormasyon, bareta, report, salis sa ito yung mga Ronda Patrollers, kan RPN DCKI. Pero alay kong maisayod sur Ronda. Kaibanan niya to sa main control si Chief Engineer Abilin Don Toralio, mga tugang, and si Bert Cabrilla sa information. Si Ma'am Kylie Gasyon sa Samoyang Admin, and si Jimmy Guanzon. Ayaw man duman sa transmitter side. Welcome po mga tugang digdi sa programa. Si Tony Saison. Oy, good morning kay ka Tony Saison dyan po sa transmitter side. Sana mainit na po ang pagmati dyan, bakunang malipot. Ha? Good morning sa mga taga dyan sa Barangay San Roque, Iriga City. And lalo na po dyan sa kasentruhan kan Iriga. Good morning po sa Indugabos. Welcome po digdi sa programa ini ang Bicol Connection, mga tugang. And syempre, ako pa sa Indong amigos sa radyo, ini po si JV June Verde Floor, nagpapaabot sa Indong ni good morning. Welcome po, ha. Pagiripataman ang mga naggagwapuhan na mga future electronics communication engineer kan CSPC Nabwa. Yaraon digdi, pero dawa magkataid ay nag-uurulay. Dawa magkataid dahil magkabiristuhan. Tutok na maray. Maray kaya ning magkawat nin chess. Ang chess patingon yan pag nagkakawat through cellphone na. Bako nang itong ampangan.
Karoon man sana itong ML. Most loving people. Welcome anyway mga tugang, makonsuelan sa tuyang programa, and syempre pagurulay-ulay niya to kan mga about sa politika ta madali na naman po ang ano daw may nakagirumdum lugod sa ko. Kawasapig para painom ako kasood man ni Judy Azor nin malipot na tubig. Actually kasood mayaon kami dyan sa Barangay Sagrada. Duman sa harong kan sa man na kalbong teknisyan. Siyempre magbabarkada nabisita kita ni Judy Azor kan La Purisima. Nabwa. Ay gusto mo na magdigdi sa RPNDCKI. Sabi ko no problem. Ay iguana pala siya nin mga iguana siya nin mga pwedeng mabunot na mga advertisement. Sabi ko okay, no problem. Good morning dyan sa La Purisima sa Azor family. Happy listening po dyan sa Indo, ha? Welcome digdi sa tuyang programa. Ini po ang Bicol Connection. Aros nagrarambungan sa tuyong mga pagriba digdi sa RPNDCKI mga tugang. Oy, not daw aramon muna niya to ining dapit sa kamugtakan mga tugang kan panahon. Kahit saan ang piyesta Tagaro igwaponin nasiripan na low pressure area mga tugang dyan po sa may Partipakan, Mindanao. May low pressure area na sa estimate kan na pag-asa mga tugang ning regional weather forecast kan na pag-asa nasa nasa 810 kilometers east of northeastern Mindanao. Ana coordinates po kini mga tugang 7.3 degrees north, 133.6 degrees east mga tugang, ha? Medyo hababa pa. Southwest monsoon nakaka-apekto digdi sa Luzon, lalo na po digdi sa Southern Luzon, kabali po ang Rinconada area, as in syempre ining Camarines Sur po mga tugang, ha? Kaya ang Visayas region, Palawan, kabali po ang Kalayaan Island, asin Occidental Mindoro, igwapo nin mapanganuro na kalangitan, asin igwanin bagsak kan uran, asin pagkitkilat, pagdaguldol huli sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Moderate, abot sa makosog na duro sa southwest to south, ang magpapadagos dyan sa may Partikan, Palawan, kabali ang Kalayaan Island, Western Visayas, Occidental Mindoro with moderate to rough sea, light to moderate wind from southwest, ang magpapadagos over the rest of Visaya na igwaman po nin moderate or slight to moderate seas mga tugang. Kaya yan po ang kamugtakan kan panahon. Ipihit ang tadyang May low pressure area po lang kitang nasiripan po dyan sa may parte kan Mindanao mga tugang. Anyway, ini po low pressure area pa sana. Sana dahil na po yan mabilog. Ano? Dahil na po mabilog ang low pressure. Kita po kan magaigwanin low pressure man digdi sa may taas kan Catanduanes. Actually, dayman po naglandfall diyan sa may parte kang Central Visayas. Anong Central Visayas man ako? Ano daw? Siguro may mga nagrurum-rum sa kuya. Minsan napapadokan ako. Sobrang lipot digdi sa announcers booth mga to. Baka atyan kayo ni i-off lugod ni Chief Engineer Abilin Don Turalio. Pambihira ka nga. Bumong malipot. Sige, i-off. Dahil talagang medyo ko yan kita sa lipot mga tugang. Kaya ini pong low pressure, kaya nagdara po nin sobrang pagparauran-uran digdi sa Southern Luzon, asin buong Luzon mga tugang. Ano? Darapas kan habagat na nagrapado sa tuya kan nagtalikod na simana. Pero ngunyan,
Martes dawa nga ni medyo marulumlum an kalangitan bakong gayong malinig dayta na hiling sa pagka bluish kan kalangitan mga tugang pero si Haring Saldang nagpapahiling man giraray sa tuya. Ano kaya ayan po ang pinaka latest kan kamugtakanin panahon ngunyan po mga tugang na ngunyan pong Martes petsa 18 kan bulan na July. Hoy, naman sa mga naghahapot na naman gusto ko kaya inuton ining kamugtakan kan mayon na volcano. Kung pong pinaka latest development ining alert level number 3 pa man giraray mga tugang. As is, haloy ang pagbaba kan laba duman po sa may parte kan miisi gali mga tugang at mala po nasa 2.4 kilometers sa Bonga Gali asin 600 meters sa Basod Gali asin ang laba duman sa Basod Gali about 4 kilometers hali po sa crater mga tugang. Sandaling sandali sandali lang. Bicol Connection Report. Si Karondang Joey Habana Lim nasa linya ngunyan. Karondang Joey, good morning. JB, yaw na kustang ko na bayan kan Buhi Camarinesur para sa gigibunin sa pagkaaga. Paguna ko, member ka na kan Sangkunian Bayan. Oo. Committee hearing ini kan Committee on Laws and Ordinances and Committee on Land Use. And Vice Chairman dyan or Chairman, baka makaulit sa imong sige. programa. Kumusta ang monitor mo dyan? Di sa cellphone, napakalinaw ba? Malinaw. Gwapong-gwapo. Pati ang nagkakapot kan cellphone dyan, malinaw. Pati ang core, siyempre. Bakong gwapo. Si Kagawad Edmi Salot siya, saro ini sa payaba ni kung dating kong Sal Fortuno baga kampanahon Sisay, Kagawad. Kaya makadigdisik. Kung Congressman Sal, ini ang nagiging guest speaker. Sisayan Municipal Kagawad na yan. Good morning, si News Content, Ginger Diplomas ng Anchorman. Good morning po. Good morning, sir. Hello, Councilor Kagawad. Good morning po. Opo, kumusta dyan sa Banuan kan Buhi? May regular session palan kamong gigibuhon ko niyan aldaw? Ay, Monday po ang regular session ganyan po, committee hearing. Committee hearing. Ika po ang chairman kan committee na Vice Chairman lang po ako sa Ordinances and Legal Matters. So ano po ang mga siyempre firme man kitang firme kitang presente. Ayo po. Mas maray yan, perming presente obligasyon yan, pinagsumpan niya to yan. Ano po ang mga pag-urulain ko niyan sa committee ba na gigibuhon ko niyan? Sa kuyan po ini sa Committee on Land Utilization. Ayo po, land use. Tapos sa Finance. Committee on Finance yan. Oo. Nagkakapirang kuyan ngunyan, nagkakapiraan kuyan kan committee. Apat siguro ito. Okay. Sa land utilization tabi, Kunsyal, ano ang pwedeng maaraman ngunyan kan mga taga dyan sa Banuan kan Buhi? Hello, Kunsyal? Hello po. Sa hearing ngunyan, sa committee hearing ngunyan, sa land utilization, ano po ang magawin na pwedeng maaraman kan sa ating mga kababayan dyan sa Banuan kan Buhi? Hindi po ang mga kuyan pinag-donar. May mga may mga good Samaritans na kuntain at donate lang kan indang mga kuyan daga sa lokal na gobyerno. Okay. Yan pagurulayan niya. Pamilya Sardillos. Pamilya Sardillos. Andagang pinagdonar. Andagang pinagdonar diyan sa may harani sa sentro kang Banuan kan Buhi. Iya po, sir, mapuon na kami, sir. Sige po. Salamat po sila. Iya po, okay, salamat. sige po, salamat. Salamat si Council Edmi Salot.
Vice Chairman kan Committee on Laws and Ordinances kan Sangguniang Bayan kan tulong pala ini pati finance dadawang po ng mga bagay-bagay na ikakarahi kan mga local laws kundi mapakarayan ekonomiya atin magdangkad sa endang ekonomi. So, hali sa location, Sir John, Joey Habanalim report. Thank you very much kay karondang Joey Habanalim. Bicol Connection Report. Intro pa sa nato kan kuyan kan report ni karondang Joey Habanalim ta igwa kayan in committee hearing mga tugang lalo itong land utilization and sa finance asin iba pa. Kundi di ko kayang kayo napot tama po na so committee hearing dyan po sa gunang pangbayan kan buhi about naman sa land utilization kundi sambit ni o kan konsyal ni councilor igwa pala nin mga good Samaritan dyan sa Banwan kan buhi nagdonar nin daga siguro yapot ko kuntana kung ang daga harani dyan sa sentro o kaya kung ano pwedeng itugdok dyan po sa Banwan kan buhi igwa na nin daga magayon siguro kung pwede man pag-ulayan po nindo dyan kuyan about sa Buhi Community College ano at igwa naman sa nang daga na nagdonar baka mahiwas yan kung pirang baka sarong ektarya yan ipinagdonar o 2 ektarya pwede na yan tugdukan in Buhi Community College po mga tugang dawangan igwa po nin mga eskwelahan naman dyan sa Banwan kan Buhi pero sa rupini sa pwedeng makatabang sa mga kababayan niya to sa na aasa na imbes na magpasering pasinda kung sain na lugar dyan sa Banwan kan Buhi igwa naman nin eskwelahan di dyan na sana igwa na nin ko yan nin nagdonar nin daga ano ani ba nga ni gustong magkaag nin community college pero mayo pa nin daga ayan ano pero diyan sa Banwan kan Buhi gawa na po nin mga nagdonar nin daga ano Nasubukan nyo na. Alas 9:16 mga tugang ano sa tuyang oras ngunyan. Uy, good morning kay Alfilor Lagatik Ireneo. Good morning po watching live here in Manila. Paki-greet man po sa happy birthday kay Mr. Dennis Albert Din Toriano. Yan. Nagsiselebrar kan birthday po niya ngunyan. Uy, salamat ha. May mga kuyan natulos kita digdi sa tuyang Facebook Live, YouTube, and Twitter. Aba. Sinati Tria, good morning sa lahat watching Bicol Connection dyan po sa Maribeles Batayan and Desimanay Maricel Roadel de Los Santos. Magandang hapon po, makulimlim na panahon dito sa Muntalban, Rizal. Magandang umaga po, Manay Maricel Roadel de Los Santos and si Eddie Castillo. Magandang umaga po sa lahat. Thank you very much. Salamat na marhay sa padagos po nindong pagantabay po digdi sa tuyang programa. Ini man si Jocelyn Bigay. Yan sabi niya, ang pugi naman yarn, pambihira ka. Baka bako man ako ang sinasabihan mong pugi. Baka sa kuyang chief engineer digdian, mas pinakapugi sa muya. Ano? Bagong ako. Ako nasilan sa to yung mga listeners. Pastidyo ka Jocelyn Bigay. Anyway, salamat. Salamat sa pagsabi mong ang pugi naman yarn. Salamat. Baka totoo man ang gada, no? Ako kaya, dahil ko pa nahilingan sa kuyang pandok. Kung dahil ko makasabi kung ang pugi o bako, hindi man si ngirit sa kuya ni Bert. Mas pogi si Bert at si Asin Macho. Diba? Anyway, mga tugang, salamat na marhay sa padagos ng mga nag-aantabay sa muya. Si Manay Betsy Udabar, dyan sa Hong Kong. Si Mate Erwin Elibado Vero, dyan sa Nabwa. Good morning. Thank you, ha? Thank you. Si Sek Jane Baroga Campina. Yan, nagdadakol. At yan, babasahin ko pa iba, ha?
Mapadagos muna kita sa mga iba pang programa. Anong ibang programa? Ibang mga tema po digdi sa tuyang programa mga tugang. Padagos ko sa aktibidad kan Vulcan Mayon. Igwapo nin na volcanic earthquake, 267 volcanic earthquake plus 150 rockfall events. Asin tulong pyroclastic density current events mga tugang and repetitive pulse tremor na nairistro 11 p.m. Kaso kansarong aldaw mga tugang. Kuyan pa man giraray ang banaag kan na crater glow mga tugang. Kaya abot nyo yan, padagos pa man giraray, siguro parte na yan kan Vulcan Mayon na nakakainganyar nin mga local and foreign tourist mga tugang na magpasiring dyan sa probinsya po nin Albay. Dayman po naggagrabe, pero sabi kan pag-asa, anong pag-asa? Ining Philbox, si Dr. Paul Alanes na prepararan na in kaso kusog ang pag-alboroto kan Vulcan Mayon, lalo na sa mga nasa 11 to 8 kilometers danger zone. Kabali po mga tugang sa PDZ. So 6, and then extend na 7, abot 8, magpreparar sa nangayat ang aning makalikay kita sa anuman na pwedeng darahon kaining pag-alboroto kan Vulcan Mayon. Mayaw ng tsa-tsa, ika'y natutuwa. Tulad ni Kalinda, habang naglalaba, sumasayaw ang lola. Okay mga tugang, balik kita digdi sa laog ka na sa tuyang programa ko niyan. Aber daw igwa pa kita nin guguno na report halis sa tuyang mga pagriba dyan po sa luwas. Bicol Connection Report. Aramon tama na report ni Ate Glenda Capalos Biares, karondang Ate Glenda. Good morning. Good morning sa imong karundang June, na maray na pagkaga sa mga nag-antabay sa tuya. Bueno, sa impormasyon niya to sa lado lokal, ngunyan bagang bulan kan July, iyo ini ang PCR month celebration. Okay. At siyempre, ining Police Community Relations Month celebration, kadakol kan mga aktibidad kayan sa month-long celebration ini, kaya nga ni Relations Month celebration. Kung saan, yaon na dyan itong mga pagpidal kan sa tuyang kapupulisan, yaon itong mga konsyerto, asin iba pa na mga aktibidades na para po mas mairani baga June ang publiko sa mga programa kan Philippine National Police Bicol. Asin ngunyan sa sa programa ninda, iyo ining pinag-aapod na online Battle of the Bands. Mga banda ini tabi karondang June, asin ini nga ni madadalan online kan sa tuya pong mga kababayan. Igo ini kan sa mga na taon, serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. Mga talented band sabi, JV. Ano yan? Madadalan. Ang mga bandang mabali dyan, mga local band or igwanin imbitado halis sa national? Ang sistema kaini, kada probinsya, kada police provincial office kan Bicol, igwasin ba ni mga paglaban ng mga banda. Buot sabihin, ang mga local bands ini, karondang June. Okay. Maralaban-laban. Asin nga ni igwa ini kagsema na serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. Sabi digdi, dahil pa lang kaya nagsimbag sa tuya si Police Colonel Malu Kalubakib ang tagapagtaram kan PRO5, perniman bagayan na nagpapa-interview sa media. Aktibo yan sa pagsimbag kan mga kaputan kan miyembros kan media sa Bicol. Pero sa ngunyan baka busy siya. Tidada siyan, makaulay niya to para po sa nasambit ng ibang detalye kan Battle of the Bands digdi sa Bicol kan manlain-lain na Police Provincial Office. Kunday ko nasasala Ate Glenn diyan sa Banwan kan Bao, diyan sa Banwan kang kang Nabwa. Igwanin na pidal kontra droga. Ngunya na yan na July 18, 2023 or day pa? Day pa man baganin informasyon na pinagpaabot
pinag-check ko nga ni duman sa indang page, pero negative pa man. Okay. June, tibang petsa. Oo. Pero kung igwaman, pedal kontra droga, may mga nag-iimbita baga dyan pa aramuman, nagbabahlingan ni ako sa fun bike. Oo, kaya Pero aram- nakukuyan lang ako. Fun bike lang ako, taday ko naman kaya na makikarera duman sa mga hobenes. Na grabe ang resistensya. Maski makapot kung sain. Pero kita, duman lang kita sa fun bike. Ay, Kapag medyo napapagal na, pwedeng magbiglang liko para magpahingalo. Ano sabi mo? Biglang liko Magbiglang sa liko para magpahingalo. Ay, sa Manila, biglang liko, iba yan. Ay, pwede magbiglang liko duman sa harong. Ayun. Left and right. Kan magkaigwa nga ni Minrota kay ito. Sa nakaagi pa lang na activity kan iriga, itong February, pinagba. Siyempre, nagbali man ako duman sa fun bike. Ang rota kay ito kan fun bike, igwa sa parte kan ko yan. Madiretso ka dyan sa paghaling grandstand, maagi sa parte kan San Nicolas. Duman yan ma-irrigation, karandang June. And then malusot yan, duman sa Santiago. Tapos, maagi na duman sa main road, pabalik sa grandstand. Sa kuyan ko, parte ko, fun bike lang ang term niya itong binabalihan. Kanya na duman sa parting Santo Domingo. Niya ko medyo kuyan na, mapagalim na magpidal. Grabe makakaskas yung mga naglampas sa kuya, mga hobenes. Nagbiglang liko ako duman sa kuya, nagbiglang liko ako duman sa harong. Ano yan? Niya ko, biglang liko, ikaw duman sa aircon. ay bakong aircon ang harong ni kuyan lang well ventilated kaya dahil na kayo ang aircon. Correct, tama yan, oo. Anyway, kay Paul man talaga na paminsan-minsan daw, bakong aral daw, paminsan-minsan lang na paluwason ta sigaanot ta saro yan sa mga ako yan, nakakaraot sa tuyang hawak. Iyo, totoo yan. Pero sabi baga, gaano kadalas ang minsan? Wow, haram mo ang kantang yan. Yung ano, ang paminsan-minsan na yan. Sabi nga ni Kayan, gaano kadalas? Diba? Gusto man mo. Pero, magayon yan. Sabi ka nga rin, May kuya, nigwa ka ng bisikleta, mag-iba kita na magbali sa fun bike. Makonselo. Sana. At nagbibisikleta ka na, nakangirit ka pa. Ako gusto ko man na magbisikleta. Dati may bisikleta ako. Kundi kahit ito kan sobrang pagtios, pinabakal ko. Ngunyan, tibad may magdonar sa ko. Ay, may. Iyo pa. Duman lang dito sa fun bike. Oo, fun bike kita. Mag-treasure na makikarera duman sa matitibay ng mga hobenes. Dahil na. Dawa kaya ko pa man. Pero dahil na. Pabilon ta naman sinda. Iyo, itong kontagal na pwede magpundo sa dilid, so pahingalo. Pwedeng magbiglang liko. Oo. Iyo nga ni, pahingalo. Yan. Depende sa indo. Kuya, nagaman yan ng oras. Halimbawa, ang sabi duman sa Kuyan Committee. Dapat nga, gabos na bikers, after 2 hours, makabalik digdi sa grandstand. So dapat, igwaya rin na oras, kaya duman sa mga fun bikers, dyan na mata, kuya nga na nga, pero pahingalo kita. Sarong oras o 2 oras man nga pinagtao sa kuya para makabuel ko sa grandstand. Pero duman talaga sa duman sa mga nag-iiba talaga na tinatapos ito mga trail. May mga kuyan yan, may mga ribbon na pinagkakaduman sa Lambang Trail, mga agingan jug. Pagdai kanin, nakasabit na mga ribbon na nagbalik sa grandstand, sabihin nag-shortcut ka. Di ka nakaabot, duman sa mga dapat mong abuton na lugar, rota. Kaya, saka igwaman pati yan. Nagkakaigwanin question. Igwaman pati yan mga nakabantay. Nagkakaigwanin mga kuyan. Diyan nagkakaigwanin mga reklamo. Ano nga yung makakabali sa top 10 na mga nanggarana na di man nga ngayon nakapasiring duman sa ibang rota. Kulang ngayon itong ribbon na nakaabot sa grandstand. Sabihin, mag-shortcut. Dahil pwede yan. Yan ang pinagbabawal na technique. Ano ba dyan? Dahil nag-shortcut, naglunad. Naglunad. Oo. Nakilunad. Yan ang problema.
Pero may mga nag-aantabay dyan pa kada trail, igwa kay ito mga nakabantay dyan. Mahihiling talaga kung nag-agi ka dyan sa mga lugar na yan. Pero kung ma-short ka talagang risahon man, may mga nagpipetisyon pag-alimbawan, makaskaso ngayon, nakabalik tulog sa Grand Stand, sa finishing o finish line. Ito pala, nag-shortcut, di pwede. Pinagbabawal na technique ang pag-shortcut. Pero, ay, nagirumduman ko, ining ko yan, ining 28 Police Community Relation Month. Kan nagdalikod man na July, dyan sa Banuan Canbao, nagkagawa man din na trade fair sa Campo 2023. So mga inimbitaran sa mga entrepreneur business individual nagpartisipar. Arog kan mga may poultry dyan, nagtirindang itlog. Magayon. So ining pagpoon kan 28 ko yan, kan 28 Police Community Relation Month, kan PNP. Igo talaga sinda, parte yan ang aktibidad sa nagpunin sa ng bulan, minsan may trade fair. Correct. Kansaro, ang trade fair ninda dyan mismo. Dabos na estasyon, dyan mismo sa Laog, kan Kamsur PPO. May mga i-display sinda product, halimbawa, Iriga City Police Station. Correct. Ano ang mga produkto. Duman nga niyan ginibo sa duman ginibo yan sa PPO sa Camarines Sur. Sa Camarines Sur Police Provincial Office o Concepcion Grande, Naga City. So mga taga-Baaw man, sa panginginot ni Police Major Kindara, igwa manin mga nagtirindang itlog, barato sa napati sa mga pinagtinda duman. Iyo, kumbaga, kung ano itong produkto, kaya otop, one town, one product. Yan. Kan sarong lugar, yan ang pinag-display sa trade fair. Kaya magayon. Asin siyempre, dapat suportaran ang katuya pong local product. Panganing matabangan taman itong mga lokal na negosyante digdi sa katuya at ang kilikon ang produktong atin, ika nga. Digdiganing sa online Battle of the Bands, ang temang yan na mentionar ko na, serbisyo nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan. Ang sabi digdi, ang hapot, ano kayang banda digdi sa Bicol, ang kumbaga mapahiling talaga kan grabing tibay na may koneksyon sa programa sa Philippine National Police. Ipahiling ang pangapudan kan PRO5, ipahiling ang sendong suporta, asin man ang sendong pagboto. Sabi digdi, pwede ka mo magboto sa pagipo kan pag-click kan link sa mga entries online ini. Mahihiling nga to ini sa page kan Kasurog Bicol. May mga panlaban, other daw. Ang syudad kan Iriga sa rondang JD, okay, sige. Ining banda, kung apo doon, Firefly Alley. Nadalan mo na ining Firefly Alley, magayonin man sinda. Matibay man ang sinda pagkansa. Di ko pa yan na ang bisado ko lang kayang Firefly si si Manay Lucis. Makonsulan niya. Matibay man ang mga ang vocalist dyan, kuyan. May lalaki, may babae. Mga Bicolano yan. Mga Bicolano. Ay, mga kuyan nga ni, may mga taga-Iriga digdi. Ay, ganun. Maray na yan, matuklas. Serbaran mo. Oo, maray na yan. Duman sa page kan duman sa page kan Lungsod ng Iriga, may mga videos in the dyan. Featuring Firefly Alley kan syudad po kan Iriga. Pambato ini kan Iriga. Yaon dyan ang Regional Mobile Force Battalion 5 Band kung saan ini pong bandang ini nakabase ini o kaya Legazpi City. Yan, nakakagpo digdi. Oo. Pero man ini pong pambato man kan Sorsogon City kung apo doon sinda Dread Hands Band. Ano daw ang kuyan ka ini? Pinagmamalaki ang Dread Hands Band kan Sorsogon City. Siring na nining Sorsogon PPO Band, composed ini siyempre kan PNP personnel, kan Sorsogon City, Sorsogon PPO Band. Yaon man ang Bantayog Band, kung saan yung ini ang miyembro sa digdi, mga kabuhan kan PNP, gikan sa Cam Norte.
Bantayog. Saan Bantayog baga, midbit ini na yaon dyan sa Camarines Norte. Kaya gawa nga ni Sindakan pinag-aapod JB na Bantayog Festival. Siringan, ini pong Fire Lane Band, kan BFP Regional Office 5, Legazpi City. And syempre, ang PRO 5, Combo Band. Uy, talagang matitibay yan. Ang banda kan PRO 5. Nadala na niya ito yan sa Singapong mga activities kan mga nakaagipong taon. So, yan ba ka JB, ang mga maralaban para digdi sa online Battle of the Bands. Digdi po sa Bicol Region para po sa Police Community Relations Month Celebration ngunyan na 2023. And ako na kayan, may mga iba pang mga activities hasta sa katapusan kan July, maaaraman niya po yan, tidad makaulay niya to si Police Lieutenant Colonel Malu Calibasi. Yan muna, JJ, sa tuyang informasyon para po sa mga nagantabay sa tuya, ngunyan na pagkaaga, para sa RTN, DCKI, Radyo Ronda Iriga, Glenda Capalos, DRS reporting. Bicol Connection Report. Thank you very much kay karondang Ate Glenda Capalos Biares sa iyang report. Ini mapadapit sa PCR month kan police gabos na mga miyembros kan PNP mga tugang. Mabalta po kami pagkatapos kan mga pagiramdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Okay, oras na ngunyan, 21 minutes. Makatugang bago po magabot na oras na alas 10 na pagkaaga. Okay. So gustong sabihin alas 9:40 na po mga tugangan sa tuyang oras. Ano? Balik po kita digdi sa programa. Uy, kasuod makadakol po kan nagkabirigla. Ano? Nakabot na po digdi sa Satuya. Siguro digdi sa Erika naglabos man. Ano? So pinakabagong trend kan Philippine National Railways mga tugang. Nagpasiring duman from Naga City. Nagpasiring po duman mga tugang sa may Partikan Ligaw. Ini po para mag-dry run. Para testingon kung talagang mga anperokaril o ini pong mga release kan tren mayong problema. Kaya kasuod nagpo na pong mag-dry run ang bagong tren kan Philippine National Railways. Kan Naga City, ini pasiring po duman sa may syudad kan Ligaw, dyan po sa probinsya kan Albay mga tugang. Mga alas 10 ni na pagkaga ini nangyari. Ini para hilingon asin aramon kung talagang ang agihan kan tren kung mayo na po nin makakaulang. Mayo na nin kaulangan mga tugang. Sabi po, pagiramdam kan mga residente na ingatan ang bagong ngunyan o bagong tren kan PNR. Tamaga yun. Panahon pa ni dating President Rodrigo Roa Duterte, pinag-order ining mga bagong tren na ini. Kung di ko nasasala, hali pa ini duman sa South Korea. Kaya perming ang ibang mga barangay official, lalo na po duman sa siyudad Kanaga, perming naglilibot sa mga barangay para patanidan ang mga residente, lalo na kung aagihan in tren, asin regular manindang minomonitor ang lugar na masiguro sana nasalbado ang mga residente. Taigwa po kaya nin mga lugar po digdi sa Tuya na haros kuyan perang metros sanaan rayo hali dyan sa release kan tren. Dyan nga ni sa Banwaan kan Baaw, igwa pa dyan in mga so dating umakaid to kan PNR, sa diri kan PNR, ano man kaya daw taso nagasikaso kadto, ginibong pinagpabakal, barato sa napati. O ngon ang problema kadakol na po haros pirang metros sanaan rayo. Dyan sa release kan tren, lalo na dyan sa may partikan Banwaanin Baaw, Camarines Sur. Kaya siguro, digdi sa bagay na ini mga tugang, dapat ining maasikaso po kan mga opisyal, mga namamayo dyan po sa perokaril, na itong agihan kan tren, dawa nga ni nagkaigwanan ni na pagsukol kayan mga tugang, asin pinatanidan na sa mga nag-i-restar sa gilid kan release kan tren mga tugang na abuton po kan widening. Alagad ngunyan, day paman baga hinihiro, sabi, garo haloy paman ngaya. Pero po mga tugang,
ngunyan ta nagkakaigwanan pag dry run ang PNR ay siguro naman maipasunod na kung talagang ipapasunod na. Sabi nga ni kanibang mga nag-i-register paano man nga nagastos mi sa pagbakal kan porosyon na ini kan lote. Dahil po kaya ninda aram na pinapabakal na loting yan sa dirikan PNR. Yan man ang kaya na problema duman sa mga nag-asikaso kan lugar sa PNR, ginibong pinagtanumanin paroy alagad man daw ta pinagpabakal lote-lote. Kami nga pinabakalan man sa kuyang ama kan nabubuhay pa 2 loteng gayo. Gurano sa naman so kantidad 10,000. O di 20,000 maiwas. Kundi para makabalik so nagastos man kan sa kuyang ama, pinabakal girara isa iba. Kaya man na kaming problema. Lalo na ngunya na abuto na po kan panahon naan trend mga tugang i-renovate na as in magkakaigwa na po pag-widening duman sa agihan kan trend. So bareta niya to. Subareta niya to mga tugang, ini pong agihan kan tren, garo may kudal yan arog ka na duman sa Naga saka sa Manila. Kukudalan yan. Tanganing day po maka laog ang mga kaaki, kaya aki, tanganing makibitar sa man na pwedeng disgrasyang mga tugang na pwedeng ma-encounter. Kaya ini pong bagay na ini, nag-dry run na kasudma, ang PNR nagpasiring na duman sa ligaw, hinihiling asin minamati ninda kung mayo ng kaulangan. Baka sa mga maabot na aldaw puna na po ang pagbiyahe kan tren mga tugang. Tabot yan duman sa may parte kang Albay sa Legazpi. Ini pong PNR abot man duman sa may parte kang Tutuban duman sa Metro Manila mga tugang. Kaya ito pong mga yaraon pa dyan, magtaga iwas-iwas na po kita, tanganing madagos na po ining pagbiyahe kan mga bagong tren na pinagbakalpakan na nakalipas na administrasyon. Nangunyan, padagos na pong nagkakigwanin pagrehabilitar, lalo sa mga rilis, mapakarhay na tanganing mayo ng kaulangan pagabot kan oras. Ay, 14 minutos mga tugang bago po magabot na oras na alas 10 ninwa pagkaaga. Diyan pala sa may parte kan Kabusaw. May mga umahan pa dyan, perang iktarya pa nin kaumahan dyan sa Kabusaw. Lubog pa man giraray sa tubig baha. Ini po darakan nagtalikod na mga aldaw na nakamati kita nin habagat, nakamati kita nin pagparauran mga tugang digdi sa tuyang lugar. Kaya ang rason sa mga umadyan sa may parte kan Kabusaw, lubog pa man giraray sa tubig baha, darakan daing patod na pagparauran nin panahon, asin habagat, na nagresulta man kan pagkakabulok kan mga paroy na naitanom na day po na ani mga tugang. Ini po ang agrangay man kan iba niya tong mga kababayan dyan sa may parting yan kan Kabusaw sa probinsya po nin Camarines Sur. Kaliwat kanan nyo lang. Diyan po sa Kasuodma, nakulay man niya to ang Comelec, kaya dyan sa Baaw, si Miss Matukad. Na ini po pala na pag-file kan Certificate of Candidacy po mga tugang, mangyayari na sa August 28 abot September 2. Dangog ko, ngunyan, kadakol po kan nagpipreparar taganing mag-file nin COC sa pagka-punong barangay, sa pagka-barangay councilor, as in SK councilor mga tugang. Kadakol po ngunyan, nagpipreparar
kuyan, sobra na sa nasarong bulan mga tugang, ma-file na po nin Certificate of Candidacy. Meron akong kilala. Kaya good morning na sana duman sa mga mga barangay official na nagpapahiling nin higos sin pagtaupunin tabang duman po sa mga kabarangay ninda. Sige lang. Malay nindo pagabot kan oras ibuto man giraray kamo ano. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong habang pakinding. Diyan nga ni sa Barangay Sagrada Canbao, ang sabi dyan, garo iguanin duwang mga kandidato dyan. Si Kapitan Barayoga, tapos sa roda sa mga pwedeng lumaban dyan, ining pinsan o aki o may sadiri kang sarong resorts dyan mga tugang na may may ibubugaman. Berdaw, lingon niya to kung sa ipuan mga pwedeng lumuwas bilang barangay official dyan sa Sagrada Canbao, Camarines Sur. Kaya sa mga incumbent nyo niyan, pakitang gilas na po kamo, tanganing day po kamo madipisilan pag-abot ka na eleksyon ha. Sampulong aldaw sa naman pating gayuan na gigibo na campaign period mga tugang. Kaya magtaga higos-higos na ha. Sa mga may kayabangan sa hawak, dahil nangunayan pagpadanayon, aliw nangunayan dahil kamo kayan tutubudan, mayabang man ngaya ini. Para yabang-yabang ano. And sa ropa, maray na pagkaagapalan kay Manay Belen Fajardo, dyan man po sa Banuan Canbao, Camarines Sur. Si classmate na Greg Barameda, maray na pagkaagaman. Kumusta ka mo dyan? Si Mabert Sanchez. Kalingawa kasod mang batiyon ka Mabert Di, ngunyan, binati na kita ha. Di na maginanakit ha. Di nagparay na nakit na day ka binabati. Binati ka. Diyan sa Del Rosario, piraan malaban dyan sa Del Rosario Canbao. So, dating ko kaya, barangay kagawad dyan, si Jojo Briones. Garuma laban na kapitan. Oben pa ini mga tugang. Talagang makisi-kisi. Igwamanin dati nang naging municipal councilor dahil nang ganakan eleksyon sa pagkakagawad sa Banwaan. Ngunyan, makandidato sa pagkakapitan. Sabi kan iba, grabe man ngaya. Buna ngayang magsawa sa pagserbi. Pagserbi naman nga sa munisipyo, maserbi pa ngunyan sa mga kandidato pa bilang kapitan. Kawasa kaya nga yata, ang pinaka-target, pinaka-purpose kan sa iyang paglaban, iyo po ang, kung gumana man barangay kapitan, ang gustong makuha, iyo ang ABC President, tanganing maging miyembros kan sangguniang pangbayan. Siguro ngaya igwapanin nalingawan. Anyway, kagustuhan niya man yan. Gabusman, pwedeng magkandidato. Daw ay kapirang dekada nang nagparaservice sa gobyerno. Kung gustong pang magkandidato na ninulit na nasa aduguman niya, nananalay tayo sa imong dugan pagkakandidato mga tugang, ay di pabilon tasinda. Kundi depende naman po yan sa mga tawong mabuto. Kung ika apresyaron, tatawanin mandato, tangani kang maging kapitan o kaya municipal councilor mga tugang. Kaya ngayon yan pati, madali na naman po ang 2025 mga tugang. Eleksyon na naman, ang eleksyon sa barangay, ini po ang
magiging susi, liyabe itong mga opisyal niya to sa Banwaan saka sa probinsya. Kaya kanya-kanyang bata, bakong batang kuyan, girlfriend, kanya-kanyang manok, bakong sa pambulang, kanya-kanyang susurugon, tatambulan, tanganing paganahon, gagastusan din kwarta. Tangani sa ng makuha niya ang pagiging kapitan, o kaya tama. Number 1 kaya dyan, ang kapitan eh. Kuhanin mga mataunin budget duman sa mga kandidato. Kung di ka nahihiling na pwedeng ganahon, tatawan ka kaya ng budget. Ayan po na sa indang magiging yan po ang nasa indang magiging alkansya na. Magtatagalkan siya na sa barangay, tanganing pagabot kan eleksyon sa Banwaan o kaya probinsya, igwa na po sindang magagamit. Lalo na kung nanggana. Uli sa itinaumanindang tabang, informanin kwarta mga tugang. Dawa nga ni sabi kan Comelec, bawal manao, mambakal nin buto. Hindi day man bagayan na mamang no mga tugang raraynar pa man girarayan. Kaya ini po na kay pontang mabakli ko tana. Kung mayo ka pa rin kwarta, dahil ka pwedeng gumana sa pagkakapitan o kaya pagkakagawad sa rong barangay. Dawa nga ni qualified ka mga tugang. And then saro pa dyan, yung pan pagiging dakol ang partidaryo sa mga kapinsanan mga tugang. 5 minutes na sana mga tugang bago po magabot ang oras na 10 o'clock ni na pagkaaga. Digdi po sa tuyang programa ngunyan. At verdad, abate yung tagiraray ining mga nag-aantabay sa tuya. Si Leia Vergada Sur, dyan po sa La Purisima, Nabua. Si Edna Lantano. Si Marites Tirao Briseño kaya Biseño, nasa abroad man ini. Asin si Manay Jocelyn Nabigay. Si Bel Biseño, nag-aantabay man ngunyan. Kumusta Bel? Kumusta su kumpleanyo? Aram kong dyan ka nagtatrabaho. Kumusta su kumpleanyo ni Manay Aida Biseño, ang ina ni Mayor Jeff Biseño? Siguro dako lang tawa, no? Kundi nariparo ko lang, dahil mo ko inimbitaran. Kaya aram ito, kundi medyo apiki na kami sa oras ni Pading Bubot Busadri, si Kagawad Bubot kan Santa Cruz. Nagkaulay kami, medyo ngayalanganin na mapaduman pa kita sa San Isidro. Birthday ki Manay Seni Biseño, ang ina ni Mayor Jeff Biseño. Anyway, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Si Anita Berdiflor Faustino, si Sec Jane Barogo Campina, maray na pag-aga sa Indugabos. Nag-aantabay nyo yan, nagdadakolan sa ito yung mga listeners po, digdi sa laugan na sa ito yung programa mga tugang. Si Dominic, ano apelyido kay ni? Baliktad kaya eh. Ano ni? 4, Agosto 4. August 24. Ano? Si Dominic, Agosto 4. Mambira yan. Good morning po, Sir JB. Salamat. Watching live here in Manila, pakigreet man po. Sige, happy birthday kay Mr. Dennis Albert Dentoriano na nagsiselebrar ka na birthday ngunyan. Happy birthday to you and may you have many more birthdays to come. Si Manay Marisa Habana Mendoza. Good morning po, sir. Good morning man tabi, Manay Marisa Mendoza. Nasa abroad ngunyan. Kumusta ka mo dyan? Ingat-ingat sana ka mo sa indong ginigibo dyan. Si Manoy Eddie Castillo, good morning. Ayan binati muna niya ito, nagdadakol mga tugang para at yan
Day po kita kulangon man sa oras, ha? Nakatawa habang nagcha-cha-cha. Cha-cha-cha. Kaliwat kanan nyo lang ang inyong hakbang. Pakending-kending lang. Ay, eksaktong alas 10 na po mga tugang na oras. Digdi po sa programa Oy si Risa, Sigi Sardenya, dyan sa Pulanggi, Albay. Maray na pagka-aga. And sa mga yaon dyan sa Libon, Albay. Happy listening. Kumusta ka mo dyan, ha? Iba-iwang magsha-la-la-la-la-la-la-la. Meron akong kilala, si Ana Banana. Walang Bueno, sa ibang mga informasyon niya to, madali na po ang kuyan mga tugang. State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ano? Igwa na po siyang mga ibibida, lalo na so pasar na bill kan Kongreso asin Senado, lalo na po ining mga tugang na Maharlika Investment Fund mga tugang. Garo pinirma na bilang saro ng lay mga tugang ining Maharlika MIF na inaapod. Maharlika Investment Fund mga tugang. Kaya daw kung anong mananggadan na kaluluwasan po kayo na sana mapakaray bako sa ning gibo na gatasan kaniba man ng mga kababayan niya to mga tugang na mga opisyal kan sa tuyang gobyerno. di na mapigil ang magyaya sa kanyang pagcha-cha. Impunto alas 10 na po mga tugang na oras digdi po sa tuyang programa. Ko yan, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office number 5 mga tugang, BFAR 5. Nagpaluwas po nin pagirumdom sa mga parasisira, lalo na sa mga coastal communities, digdi po sa Kaywasan kan Bicol Region mga tugang, inidapit po sa nahiling na poisonous crabs. Itong masiram kayang kakanunin yan. Kundi ang sabi, ini po delikado mga tugang na delikado po ini kung ini po dadakupon kan sa tuyang mga parasirat, ini po delikado, poisonous na inaapod na crabs. Tasigon po sa report kan National Stock Assessment Program ini yung NSAP asin Provincial Fisheries Office, may sightings pong nangyari na ining hazardous crabs mga tugang na sinasabing nahiling dyan sa may parte kan Lagunoy, Camarines Sur, sa Mercedes, Camarines Norte, Kawayan, Masbate, sa Gubat, Sorsogon, Bulusan, Sorsogon, pati na sa Matnog, Sorsogon. Ini pong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 5 mga tugang, nagpatanid po sa publiko asin iniidukar ang publiko dapit po sa delikadong organism na pwede pong makadanyar sa tuyang mga kababayan. Ini pong specific crabs species mga tugang na sinasabing concern is Susimus annueus o devil crab, locally known as liod o kaya kaligmata. Ini po sarong toxic reef crab. Asin sinasabi ko po inin characteristic na brownish blotches and a paler background. Ini pong crab harbor neurotoxins na may pangalan na tetrodotoxin and saxitoxin.
Ini pong flesh and shell mga tugang. Ini pong toxin, ini po ang resistant to heat or cooking and can cause serious harm. Pwedeng maparalyze, maapektaran sa indong respiratory difficulties o paghangos, asin na pwedeng magadan sa halipot sa ng peryodo mga tugang. Kaya before mga tugang, padagos nagpapagirumdom sa mga fisher folks sa saindang pagiging vigilante, asin pagkikipagkooperar, asin ang pag-report kunigwang nahiling na arog kining poisonous crabs na inaapod. Delikado talaga yan pag yan nakakan mo po mga tugang. Kaya sabi kan before, sinda fully committed sa pagpapaingat kan gabos na mga parasisira. Lalo na po sa coastal communities. Asin magpapadagos po sinda sa pag-monitor, closely monitoring, kana sabi ng sitwasyon asin magipagtabangan sa mga local authorities, academic institutions, relevant stakeholders, tanganing mas effective mga tugang na maipaabot ang sabi ng impormasyon lalo na sa presensya kan poisonous crabs sa mga coastline na lugar. So ayan po maglikay po kita si mga parsira. Kung igwapo ka mong mahiling na araw kayo ng mga sa dagat, nayaon dyan sa dagat, maglikay po mga tugang, inaapod na very endangered species mga tugang. Sosimus aeneus. Napudpudig di mga tugang. Alas 10:06 na po ang oras niya to digdi sa tuyang pagiribanan ngunyan. Sa iba pang mga impormasyon, dyan pala sa may parte kan Goa Camarines Sur mga tugang. Marayinit nakakapagtaunin tabang duman sa mga kababayan niya to nakakanood, lalo na si mga misis. Ining pag-adal po nin cacao food processing. Sabagay, kadakol naman po kining nagigibo. Ginigibong tsokolate mga tugang. Gwapo nin nagigwa nin sa rongal daw na pagproseso. Kanina po na pulverized cacao. Duman po sa Goa Camarines Sur mga tugang. Sa Domingo tiba di kita makabisita dyan sa Banwaan kan Goa Camarines Sur. Inimbitaran kita ni Emmanuel Calzada, ang president kan MFPTA man dyan sa Banwaan kan Goa. And kaya ang mga lokal na gobyerno, lalo na dyan sa Lagunoy, si Alcalde JB Pilapil, and sa pagipag-coordinarman kan na Department of Trade and Industry dito ay Camarines Sur, sa pamamayukan sa kuyang kababayan si Provincial Director J. Percival Ablan. Good morning. Good morning kay Director J. Ablan. Tugang ini ni Marie Chris Ablan. Ito paraming binabati ni ni Karundang Phillips, si Kagawad Marie Chris. Yan. Magtugang yan Si ang business counselor kan Goa DTI Negotiation Center, si Rhea Di Alday mga tugang. Tayo po ang nagkakaputman kan Lagunoy Negotiation Center na ang training pinagpartisiparan kan Shikera Vein Binding mga individual. Pwede nga po doon na local entrepreneurs kan Banwaan kin Lagunoy na nagserve man na trainer si Mrs. Panizares. Dinhulit dakul po ang nanodan. Bastante po ang pagkakanood kan mga misis ng tahanan, lalo na po sa food processing mga tugang. Kaya ini po dagdag na karaman ini, dapit po sa pagproseso nin kakao.
Ginigibong tsokolate, masirampati ang kakao, chocolate, tapos kung ika malugaw, ikaag mo dyan. Naku, champurado na yan. Arog na sa nangayakan, pagpili kan mga kalidad na pisog, sito lang, nadadapat na paghalo, packaging, asin iba pa mga tugang. Dakulang bagay ang tinatawakan Department of Trade and Industry sa padagos na pagsuporta sa mga lokal na negosyante sa paagi ng skills training, marketing assistance, man linkages, tanganing makakanin loans para sa mas lalo pang mapakarhay an sa indang pagninegosyo. Kaya magayon po yan, Kaliwat kanan nyo lang ang inyong hapon. Kung igawa sa nakamo dyan in mga tulang nin kakao, ibalad na po yan indo, pero ugasan tapig para kuyan yan pig para masirang bagaan kakao, pig para supsupan si tulang. O dapat ugasan na marahay yan Ibilad tapos ipapamuli ng mga tugang. Gigibuho na tsokolate. Siram na kaya. Pero mainit po yan sa hawak. Baka iba mo sa indong iniisip sa sobrang init. Mainit po yan sa hawak. Day palabi. Day po palabi minsan pag nasobrahan, nakakarot man yan mga tugang sa hawak kan sarong tao mga tugang. Di na mapigil ang magyaya sa kanyang pagtsatsa. Alas 10 na po, sa matayanin weting, 10. Pwede na po yan indong tayaan. Maray naga kay Celeste Doroin. Nag-aantabay man ngunyan, digdi sa tuyang programa mga tugang ngunyan. Salamat na marahay Si Manoy Elmer Asuris, maray na agaman po tabi, pa-shoutout man kay Alfred Paes sa PNU University, Manila. Ini Philippine Normal University siguro ini. O kaya college, PNU University. Si Alfred Paes, good morning. Ali po yan ki Elmer Asuris. Yan. Salamat Manoy Elmer sa imong padagos na pagantabay digdi sa tuyang programa digdi sa RPN VCKI mga tugang. Si Mark R.J. De Leon, dyan po sa may party kang Milaor. Good morning. Happy listening sa imo tabi, Mark R.J. De Leon. Kumusta na lang dyan, Kaliwat kanan nyo lang ang inyong hakbang. Pakending-kending lang mga manang ipihit ang tadyang. Mientras tanto matugang sa iba pa niya itong mga pagurulayo-lay niya na pagkaldaw, digdi po sa laogkan sa tuyang programa ngunyan. O digdi sa Ciudad Caniriga, congratulations sa mga kakian. Nagdara na naman po nin onra. Lalo na sa ginibong National School Press Conference naman sa Cagayan de Oro mga tugang. Nagpuna po kan kasudma, abot po ini sa 2027. May nagrepresent po kan Iriga City para po sa National School Press Conference naman po sa Cagayan de Oro mga tugang. Dahil sa indang dedikasyon, hard work, passion for journalism, nakapagtoponin oportunidad na may pahiling po sa indang tibay, sa indang talento na magipag-compete mga tugang sa national level. Kaya congratulations linalaoman kan taga Ciudad Caniriga na may pupuli po nindo ang onra. Ini ang iba pati digdi, mga representante alidyan sa USANT. Kaya abangan niya ito mga tugang kung anong naging development. Ini po ang mga future journalist. Ini pong mga aking ini. Pag-arog kaya ng mga hoben pa. Grabing exciting
Exciting na marayan sa hindang namamatayan, lalo kung maduman sa ibang lugar mga tugang. Mayo pong pagdududa na ini pong mga matitibay and pwedeng makapagtaunin inspirasyon sa mga jóvenes mga tugang. Kaya ang lokal na gobyerno kaniriga padagos man po sa hindang pagtaunin suporta digdi sa mga jóvenes na ini na makumpit sa National School Press Conference duman po sa Cagayan de Oro. Nagpuna po kasod maabot po ining petsa 21 mga tugang. Ano? Kaya good luck sa Saindo po gabos. Mga taga Iriga ini. Day kaya so pangaran kung sisay so mga pangaran kay nita orgulyo man kan sarong ina, ama o magurang na anaki makapasiring sa ibang lugar makipag-compete. Kung ano man na pinaglaugan ninda mga tugang sa nasabi ng bagay. Alas 10:14 na po mga tugangan sa tuyang oras ngunyan. Mabelta po kami sa iba pa mga impormasyon at tsansa na pagkatapos kan mga pagirumdom. An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, puon kadto sa gudgunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking botika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Na 19 minutes na po makalipas na oras na alas 10 nin pagkaga. Padagos po kita digdi sa tuyang programa ngunyan. Kumusta na lang po, gabos na mga nag-aantabay ha? Oy, kumusta na kaya dyan sa Banwaan kan Batok Camarines Sur? Kumusta na kaya si Mayor Junjun Surilla saka si Vice Mayor Vic Ramos? Nasakripisyo ang duwang official kan Banwaan kan Bato, no? Huli po sa sobra man na politika digdi sa tuyang probinsya. Bicol Connection Report. Dagdagan niya to ang report mga tugang aliki karon dang Philip Barasana karon dang Philip. Good morning. Salamat tabi karon dang June. Good morning sa mga pantabay niya to. Digdi sa ginigibong sesyon regular ka na sanggunang panlungsod kan Iriga na mayo ang ibang konsyal, mayo si Vice Mayor. Ano? And nagpipreside si SK Federation President Michael Samareta. Aba, very good saan so ibang mga konsyal kan Iriga City saka si Vice Mayor di Maywat? Absent si Konsyal GM Grimaldo saka si Konsyal Buboy Villanueva. Virtual, dua. Si Konsyal Gigi Vargas, si Sinman Konsyal Buboy Gibara. Ano yan, may official transactions inda? Gay ko lang aram kung anuhan kalakawan ngunyan ni Vice Mayor Edsel Di Maywat. I see. Baka importanteng kalakawan naman sa Metro Manila? Baka. Tapos sa rodig sa pinag-uurulayan, ining manood sa ordinance supplemental budget for purchasing dump truck, duwang dump truck na nagkakantidad 6 million pesos. Ano, so duwang dump truck 6 million ang kantidad? Oo. O di 3 million ang saro? Oo. I see. Nasa second reading na ini, as in pig calendar na para sa third reading. Ano an fundo kaya nali sa lokal na gobyerno? Oo. O dahil na sana kaya nagagad nin suporta sa mga senador ng aning makalibre na. Pwede mo na magagad doon. Oo, pwede yan magagad. Sa DILG. Yan. Baka itaw sa imo, ambulansya. Ang nangyayari. Tapos yun urgent pati na request ni Mayor Soliba. Appropriation, supplemental budget number 4, 2 million pesos para sa pagbakal ng flat bar, steel bar, asin iba pang mga construction materials. Sa sarong project. Nasa second reading na ini. Second reading. Baka yun na nitong duman sa Iriga City Public Market. Okay. Kumusta man nagpapa-gibo pa ganin bagong drainage canal. I see. Kumusta man ang presiding officer niya to dyan ngunyan, si SK Federation President Surita? Samarita. Samarita. Kumusta man? Pakyot. Cute man kaya talaga, ikaman. Kaya kung minsan nagkakaberilot na. English? Oo, sa sobrang pakyot. Dapat kaya. Ta Pilipino, dahil na pag-English, untanganing mas malinaw na maintindihan.
Kunyan daw nga ni Pig Tataga Irigana, pakyot pa kaya giraray ang boses. Nahiling kagaro. Pwede, sir. Aray nga ka ni magpakyot tayo ang media. Yan. Aray na yan. Paminsan-minsan talaga pagtatagabisitahon tanganing nahihiling sa indang mga ginigibong obligasyon kung kumusta man. Kung minsan, igwaman pati ng ibang konsyal na Committee de Silencio. Hisay yan. Secret. Bira ka naman na pasir-secret. Pasir-secret. Taas pa ba sa nakan kamot? I second the motion. I second the motion, recess. Si Konsyal Butsoy Aboniti, agad bagang recess. Ano? 5 minutes recess. Mahilig man daw si mahilig man daw. Bira. Pag baka atyan ka yan, ha? Atyan ka yan, mapaltukan ka dyan. Amigo ko man, si Konsyal Butsoy Aboniti, pinsan pa. Oo, amigo taman yan. Hindi ngayang barkada ko, sinasabi nga akong mahilig mag-recess. Bira ka. Normal. Yaro may importante kaya sa baba nakakaulayon. So, majority man giraray ang numero kan mga miyembros kan sangguniang panglunsod. Oo. Okay. Basta na rayaon si Konsyal Milnan Robles Morallo. Oy, yan. Maigos yan. Si Konsyal Jun Audal. Si yan. Awasan magtataunin ambulansya. Yan. Konsyal Nicky Lagrimas. Ayan. Kunya ni Beauties. Ha? Beauties. Baka ang purpose mo dyan pag nag-attend kang session si Konsyal Nicky Lagrimas. Pinsan ko pa yan. Pinsan mo, mira ka. Tapos si Konsyal Giftino. Si Giftino. Konsyal Gigi Vargas. Ayan, si Gigi Vargas na sabi vice mayor na. Dayman. Mayo pang pasabi. Baka pigahalat ni Madel. Pwede, sir. May mga issue na baga na inali na naman sa Team 1 Kamsur. So, isyong uda itatagak, uda mawawatak. Yan. Alagad. Pero itinagak. Ano pa? Hiwinatak. Ay, nako talaga. Pero, ini si, Councilor Gigi Vargas, ko yan. Maigos yan mga kampanya. Minsan kahit ito, sulo-sulo yan. Saka sa Roman ini sa Hobin, brilliant councilor kan sanggunang panlungsod kan irigangon niya ng mga panahon. Ano na mga naipasar niyang resolution ordinance diyan? Kunyan iba aprobado na subot, iba man day pa mayo siya sa majority. Gusto mo sabihin pagbakong sa majority kung maray man an ordinance o resolution na mga katabang sa nawamanawaan, day aprobaran tulos. Normal. Arog na lang yan kayan. Kunyan, minority na bagangon yan, si Konsyal Gigi Vargas. Siya na yan na minority leader. Bako pa man. O di pero nasindang minority dyan, si Kagawad Boboy Villanueva. Si Konsyal GM Grimaldo. Boboy Villanueva. Boboy Villanueva, tulo. Gusto mong sabihin yun, si Konsyal Aboniti, nag-fly-fly na. Amo na. Pati si Konsyal Jun Audal, nag-fly-fly naman. Kanto pa. Yan sunaenot. Kaya pala na, no? Sabay-sabay yan, saka si Konsyal Milnan Robles Morallo. Sa tulo palan, sa to linya ni dating Mayor Madel, sa tulo, nag-fly-fly go away na. Nasingali pala ng Liga President, kan mga punong barangay, amo naman.
Si Pading Ariel? Dako, si acting Liga President si sa acting. Punong Barangay Darsigo. Ay, Ini basado sa nakaabot sa kuyang sumbong kan sarong kapitan man. Sumbong ng bayan, Philip Baracena. Sumbungan ng bayan. No. Nagsumpa na baga nga. Jata si Darcy pala, fly go away naman sa grupo ano nga nito? So, magkausad. Suminuway na. Grabe, Di pero na pala natatada sa minority, tutulo-tulo na. Oo. Aduwang original and igwabanin nakasalak hali sa majority dati. O di tulo na sana. Dating team 1, nag-iba na sa team 2. Team 2. Mayo pang team 3. Mayo pa. Bira ka. Luwas ka ang timang. Bira, Talagang politika, Arog talaga kayo ng politika. Pero ako... Isang iiwanan, isang babalikan. Normal yan. Ay, nako. Grabe pala ngon yan, Kaya siguro, mga taga-Iriga, lingon na sana kung sa iso medyo maray trumabaho dyan, miyembros ka na sanggunang panglunsod ka ni Iriga. Saka, maobserbara na sana kung ano mga performance ninda. Ako, nag-obserbar kan binigibong sesyon regular kan sangguniang panlungsod kan Iriga. Igwa ka pang dain na sambit na nag-fly go away na ang presiding officer dyan? Say na to SK Federation. Oo. Ano yan? Haloy naman yan. Nag-fly go away naman? Oo. Nakisabay sa uso. Ay, siyempre, maray yan. Magkikisabay sa uso. Ako ngayon, nagkikisabay man ako sa uso dyan sa Baaw. Pauso-uso sana yan. Oo, ang nagsusuprer kaya, anirak man, ang pinagsiserbihan, takon yaon sa na duman sa rong lado, paano ka makakakuanin na mihoras ni na project para sa mga constituentes mo? Diba? Importante yan. Kung napigparatang kruson mong, dati mong among mayo man, paano kang makakatabang sa imong mga namamanuan? So tayo siya nahagadan mo nin mihoras. Yan. Kaya habang medyo mainit-init pa, tukloan na, tanganing mapasuso kamot. Kailang pagtuklawon. Importante yan, makadaranin project sa rong lugar. Nagiramdaman ko itong itinaram ni First Lady. Sa ina First? Dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Ano sabi? Kana yaon sa Plaza Quezon sa siyudad kan Naga kay ito kan nangangampanya. Ano sabi? Itong matandang Villa Puerto ito. Ahas, tinuklaw kami. Tinuklaw sila? Bira naman. Grabe naman yun. Matindi man si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos pag nagtatara. Ay, politician man bagay yan. Nakanood duman sa agum. Nakanood. Saka ang mga Romualdez kaya, nasa puso man nindaan pagiging politiko. Dahil man yan nahali sa inda. Correct. So, ano yan nang... sa parting Samar. Ano nang nangyayari dyan sa session hall? Medyo kadakol kan absent dyan ngunyan. Dahil ko daw kunyan kung ano ang mga rason kan iba sa nag-a-absent. So iba nagbe-virtual. Ay, uso pa ang virtual ngunyan. Uso pa? Ang nagpauso kaya tayo ni si Consuel Buboy Guevara. Ayaw, man nga ni. Kasi ba, nag-aarog naman. Kaya, kay puhan, ang makaluwas na naman sa masunod na eleksyon sa mga TOs, yung pambakal nin computer, tanganing, kuyan, nag-attender session, baka magpara-virtual sana. Una ko sumayong pang-internet.
Yan, yan dapat mga manggana, may pang-internet. Yung mga pang-actual sana. Pang-actual. Importante kaya na ang presensya mo. Dawa medyo... Iba man girara yan, virtual. Oo, iba. An-inot ka itong nagpauso ka yan. So, nati pang itong kumpisto kan rinibayan na sanggunang panlungsod kan Iriga. Si dating konsyal Ros Orolpo. Siya Kung dito, panahon man ka kan pandemic. Oo. Pwede man. Panahon din pandemic, alangan man na magpasiring dyan sa kuyan, sa session hall. Ngunyan, mayo naman gayong pandemic, nagbe-virtual pag-irara yan, iba? Kuyan yan, ugakon na yan. Ay, nako talaga, oo. Anyway, si ano pala ngunyan ang presiding officer, si Samarita, SK Federation President Samarita. Si Michael Lernstorak. Nagirumduman ko yan, kaniyaon pa ako duman sa ikatulong iskalon, nagbo-broadcast, nagduman yan, kahit do. Kuyan man, maray man nakaulay. Kundi... ako pinatugtugan mo kan Michael Lernstorak. Bira. Kundi ito palan, mig fly go away man, naghahanap man nin mapadaba sa iya through mga project para matawan man siya. Siyempre, alangan man. Yan. Kamu sa nangayangod. Yan. Makakuko sa biyaya. Yan. Tama yan. Kay puwan man. Ako ngaya, igin man sa Diyos. Tapos, dapat niya mabiyayaan man. Dapat talaga. Irakman kan mga... iwatak. Irakman kan mga pinagsisirbihan. Migparaano pa duman sa iwinatak ka na nga ni tapos na. Dahil ka pa maghanap din panibagong makugos sa imo na partido. Saka itong masasandigan mo. Yan. Importante yan. O di pag sa masunod na mga panahon naman, sinasasandigan mo ngunyan kung bako ng sikat, o duman ka naman sa bagong masasandigan mo. Bako. Oo, bumalyo ka naman. Nakarog sana yan kayan, mga balingbing. Ang buhay yan naman. So, initabi karon dahil nga dyan na sa kuyang mga heras na informasyon, alidigdi sa sanggunang panlungsod kan Iriga, ni man si Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Salamat kay karondang Philip Barasena, mayo palan sa ibang mga miyembros kan sanggunang panglunsod diyan po sa Iriga City. May mga importanteng transaction man, mga official business na inaapod mga tugang, pero ang importante diyan, kung official business ay kay puwan mo so appearance slip. Nganing kung in kaso man ka nagduman sa Kongreso, si Sai, so pinagdumanan mo, kinaulay mo, igwa kanin appearance. Importante po yan, Tanganing sa pagbabalik nyo sa session regular, dahil ka mapag-question, nag-ano ka nga duman sa Metro Manila? Ay, nagduman nga ako kay Senador Bongo. Pero nga ma-reimburse nga ako kan mga gasto. So, sige na. Ang requirements dyan, appearance. Kung mayo kang ma-submit ka yan, ay, nagbubutig ka. Dawa sa ina transaction mga tugang, dawa sa ina ahensya kan gobyerno, magbarangay official man po yan, kung igwa ka mong dudumanan, maduman ka mo sa Malacanang, perming dokumentado, sisay na opisinang dudumanan mo. Apanay ka na yaw na ko sa Legazpi, mapa NGCP ko. Pag-abot naman sa paglaog, sa nga nito sa lalaki, nalingon ko na, barkada ko na pati ay. Dahil man ako nagsasabi, sir, kuyan na nga kita, gibo na nga kitang appearance letter. Ay, sabi ko, salamat. Talagang kaipuan ko yan Gusto sabihin yun, totoo, so pinaglakaw mo. Official transaction or official business so sa imong
pinagdumanan. Takon mayo ay butigon. Importante yan sa tuya mga tugang. Ano? Alas 10:38 na oras sa banakong dalikan na oras mga tugang. Mabelta kami pagkatapos kan mga pagirumdum. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino.
Basta kwarta padala, mag-M Luwilier na. Lahat sigurado. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Boy na matugang 17 minutes bago mag 11 o'clock ni na pagkaga. Si Mayor Junjun Surilla dyan po sa Banuan kan Bato. Padagos pa man kiraray sa pagkumple kan sa iyang obligasyon. Malat akan nagtalikod na aldaw mga tugang. Nagtalikod na aldaw mga tugang. Nagatubang si Mayor Junjun Surilla duman sa pag-pay out kan tupad with the Ako Bicol Party List. Duman si Mayor Junjun Surilla. Kaya, ba't daw kung anong kaabdan, kaluluwasan, kung anong mangyayari sa mga maabot pangal daw. Taros duwaan si Vice Mayor Vic Ramos, sinusunod man, so naging pinaluwas ka na DILG na mag-serve bilang acting mayor. Pero si Mayor Junjun Surilla, natapos naman so primerong 6-month suspension. Matukaw ko tanakan Pitsa Utso, alagad, kan pagduman niya sa munisipyo, igwa naman pinahuros na another suspension order. Namayo man ngayang job process. Kaya abangan niya to mga tungano, kaya good morning, sabi kan mga kuyan. Tabangin an samuyang, o kaya tabangi man an samuyang Mayor Junjun Landagan Surilla na malampasan ang mga problema na minaabot sa iya, lalo na an samuyang padangat na Banuan na bagong bato. Yan, mga reaksyon kan sa tuyang mga kababayan sa nangyayari po dyan sa sa Banuan kan Bato, Camarines Sur. Takan sarong aldaw, nagsungko ang imahin ni Nuestra Señora de Piña Francia man sa Surillas Residence mga tuga. Siyempre sa mga religious sector, sa mga kababayan niya to dyan sa Banuan kan Bato, yaon man duman, dumamay po duman sa pagbigil sa harong ni Mayor Junjun Surilla. Kan sarong aldaw, so nangga naman bilang Miss Pulang Anggit 2023 si Miss Quezon Fulyoso de Lima o nagbisita kay Mayor Junjun Surilla. Kaya padagos ang function na ginigibo kan alkalde mga tugang dyan sa Banuan kan Bato. Madali naman po kita mga tugang magpaaram kuya na lang 14 minutes bago po kita magpaaram digdi sa programa. Aber dat basahon niya to ining nagdadakol na mga nag-aantabay digdi sa samuyang Facebook live, sa Twitter, sinman sa YouTube. Pwede po nindong i-share, i-like, i-follow, as in i-subscribe po sa samuyang YouTube channel mga tuga. Salamat kay RM Portem Jr. dyan po sa Legazpi City. And again, si Liham Poncio, maray na pagkaagaman sa Quezon City. Si Marlon Berdiflor, si Rosalie Alonso, and Anita Berdiflor Faustino. Si Manay Betsy Udamar, si Leslie Doroin, si Bel Biseño, good morning. Marites Terao Biseño dyan sa Abu Dhabi. Good morning po sa Indogabo. Salamat. Si Cynthia M. Reyes, sabi niya, good morning po, mate June.
Salamat kay Mate Sentia Moranya Reyes. Kumusta ka na dyan? Ano? Asinsado ka na sa imong profesyon. And si Mariflor Llorens Naraudos. Tama ko, ano? Flor, Mapord. Kumusta dyan sa Estados Unidos? Nagkantabay man sa tuya mga tugang digdi sa programang Bicol Connection, si Mariflor Llorens Naraudos. And si Nati Navarro de Flor Tria. Mauli ka siguro Mapord, ano? Ma-birthday si Nancy naman sa imong lugar sa Marinelia. And say pa, kadakol pa kita tanganing data na malingawan ano si mga aantabay sa tuyang ngunyan na pagkaaga mga tunay. Salamat na marahay sa Gabos na naka-Facebook Live and siyempre digdisa rin ko na diarya sa mga naka-1332 sa pitan kan sa indong mga radyo. Thank you very much po sa indo po Gabos. Ingat-ingat sana po kamo ha. Lalo na sa mga nagbabiyahing ngunyan. Mga drivers, ninanuman na bihikulo po yan, mag-ingat po kita at mas maray na po itong ingat parate sa pagmamaneho. Pwede po matugang sa iba pang mga impormasyon kita ngunyan na pagkaaga. Maudto na pala na, no? Madali nang madali nang mag 11 o'clock. Pagirumdum na sana duman sa mga sa mga maluto pa dyan. Ha? Oras na naman. Baka apikihon ka mo sa oras. Kaipuhan asikaso na po kan mga dapat na asikasuhon. Tadawa nga ni bakasyon ngunyan, pero si ama, siyempre, nasa trabaho, kaipuhan magpreparar, ano? Ako ngayon'y nag-iisa na... Grabe, ining kuyan man ngunyan. Ining pagtaas naman po mga tugang kan gasolina. Maringa ni kasuod cheap. Nagkarga na kitang gasolina, no? Medyo barato. 60.80. Ani ba daw? Wakong para parehas, ano? Dahil pa naglalangkaw sa gasolina, kasubago. Suod iba-iba daw sa presyo. May 61, may 62. Pero, so pinakababa, dyan sa Muya sa Baaw, 60.80 sana. 60.80 sana mga tugang. O ngunyan, pira po ani tinaas kan gasolina mga tugang. 1.90. Sa diesel, may dagdag na 2.10. Uy, aralang kawan. Kaya kung dyan sa mo 60, ngunyan, nasa 61 point something na mga tugang. Ipinasunod po ang big time all price kan mga kumpanya nin gasolina kaso bago po mga tugang. Ha? Sabi po kan Shell, Caltex, Sea Oil, Clean Fuel, nasa 190 ang taas kan presyo kan kada litro nin gasolina, mantang 2 man ang dagdag sa kada litro nin diesel. May 180 man kada litro sa kerosene. Kaya ini po mga tugang, pasensya na nindot dahil ninda maiwasan ang paglangkaw kan gasolina mga tugang. Ano? Dawa pa paano, masunod na sana kita sa pagpapatas kan mga presyo kan gasolina. Grabe. Grabe po mga tugang. Sa landas na aking tinahan. 12 minutos na sana po mga tugang bago
O kaya 7 minutos bago magabot ang oras na alas 11 ni na pagkaga. Ako po mga tugang luhay-luhay na akong mapaaram digdi sa tuyang programa. Salamat na maray sa gabos na nakisumaro po digdi sa kuyang programa. Ngunyan na daw na Martes. Pet sa 18 kan bulan na July or Hulyo 2023. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Nakibanyat sa paglilingkod bayan mga tugang si Karondang Glenda Capalos Biares, Karondang Philip Baracena, si Karondang Joey Habana Lim, and siyempre mga tugang digdiman sa main control si Engineer, si Chief Abilin Don Toralio. An sa kuyang kaibanan ko niyan. Si Bert Cabrillas, dyan po sa information, si Ma'am Kailigasyon sa mayong admin. And siyempre mga pagiribaman and mga OJT hali dyan sa CSP Sinabwa, Future Electronics Communication Engineer. And si Tony Saison, yaon naman sa transmitter side mga tugang. Ay si Ricky Sagayaps. Ha? Si Ricky palan. Kala ko si Bert Cabrillas. Anyway, yun kayang dawa. Minsan nariribong ako. Okay lang. Salamat kay Cynthia M. Reyes. Salamat po and good morning. Ako po si JB June the Floor. Nagpapaabot nin maray na pagkaga. Salamat kan sa indong pagantabay.